No to pójdziesz po konkursie, no. Ale my już będziemy musieli jechać, jak oni już chcą jechać. Nie, powiedz, że nie pojedziesz, dopóki nie będziesz miała kartki. Teraz kurczę takie ładne słońce. A jak ja No. przyjechałam, to było takie beznadziejne. Masz w pogotowiu jakby co, siodło i inne takie? W samochodzie. Ale ja nie sądzę, że nie przyjechali. Zobacz, oni nie mają żadnego punktu. Nieprawda. Kurde, jak on ładnie skacze. Zakręt do siódemki. 0 Nie? No. Ekstra. i 0. No. 9 a 9